Merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda Subway Surf ile birlikteyim. Hadi hemen lafı uzatmadan başlayalım. Şu an şu kenarda çıkan bir şeyi kullanmayacağım. Ya. Bazen kastığı için elimi algılamıyor. O yüzden böyle biliyorum, çok yakalanabiliyorum. Evet, alamadım, X'i alamadım. Yerdeki şeyi de alamadım. 25 tane toplamam gereken bir şey. Yine oyun kastı ve yetişti. Gıcık oldum. Şu an kısa çekmek istiyorum. Yani kısa kesmek istiyorum. Hoşça kalın.